Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo teman-teman mahasiswa, kita berjumpa kembali dalam sesi kedua tutorial online mata kuliah teori portofolio dan analisis investasi. Semoga kita semua dalam keadaan sehat walafiat. Selanjutnya, silakan Anda dapat mempelajari dan memahami modul ketiga dan materi inisiasi yang sudah disiapkan pada kolom materi inisiasi 2 dan juga sumber lainnya. Adapun tujuan pembelajaran yang harus dicapai pada sesi ini yaitu setelah mahasiswa mengikuti mata kuliah ini, mahasiswa mampu memahami, menghitung return dan juga risiko serta memahami dampak dari analisanya. Untuk penjelasan yang lebih rinci, silakan Anda dapat mempelajari pada materi inisiasi dan materi pengayaan yang sudah disediakan. Dalam sesi 2 ini, Anda diharapkan untuk berperan aktif dalam forum diskusi, mengisi presensi, dan mengerjakan tugas. Untuk pengerjaannya, dimohon kertas kerja dikumpulkan dengan mengupload file. Dalam sesi 2 ini, Anda diharapkan untuk berperan aktif dalam forum diskusi, mengisi presensi, dan mengerjakan tugas yang telah disediakan. Demikian penjelasan mengenai materi sesi 2. Tetap semangat belajarnya, semoga kita dipermudah dalam mengikuti seluruh rangkaian pembelajaran. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.